When life leaves you high and dry, I'll be at your door tonight if you need help, if you need help. I'll shut down the city lights, I'll lie, cheat, I'll beg and bribe to make you well, to make you well. When enemies are at your door, I'll carry you away from more if you need help, if you need help. Your hope dangling by a string, I'll share in your suffering to make you well, to make you well. Give me reasons to believe that you would do the same for me, and I will do it for you, for you. Baby, I'm not moving on, I'll love you long after you're gone. For you, for you. Never sleep alone, I'll love you long after you're gone, and long after you're gone, gone, gone. When you fall like a statue, I'm gonna be there to catch you, put you on your feet, you on your feet. And if your well is empty, not a thing will prevent me. Tell me what you need, what do you need? I surrender honestly. You've always done the same for me, so I will do it for you, for you. Baby, I'm not moving on, I'll love you long after you're gone. For you, for you. You will never sleep alone, I'll love you long after you're gone, and long after you're gone, gone, gone. You're my backbone, you're my cornerstone, you're my crutch when my legs stop moving. You're my head start, you're my rugged heart, you're the pulse that I've always needed. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating. For you, for you. Baby, I'm not moving on, I'll love you long after you're gone. For you, for you. You will never sleep alone, I'll love you long after you go. For you, for you. Baby, I'm not moving on, I'll love you long after you're gone. For you, for you. You will never sleep alone, I'll love you long, long after you go. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby. Amigos, aquí nos encontramos en lo que viene siendo la Huasteca Potosina, un lugar muy bonito, un paraje muy hermoso para que vengan y se la pasen bonito, ¿verdad? Con su familia, es totalmente familiar. Tenemos lo que viene siendo el paseo de la lanchita, el tubing, precios, costos, o sea, no muy caros, están accesibles para que vengan y se diviertan. Contamos con lo que viene siendo asadores, con lo que viene siendo todo el equipo de mesas, sillas, para que se diviertan, vengan, se la pasen bonito, con el hotel, un restaurante, y aquí estamos a sus órdenes. Soy Daniel. Adelante, padre. Pues le vale. Buenos días, estamos aquí en la Huasteca Escondida. Aquí estamos con el amigo Crescencio, el chino Torres. el Chino Torres. Muchas gracias. ¿Cómo ha estado de agua por estos lugares? Mira, está muy bonito. Ahorita que nos llovió, agarró nivel el río porque iba muy abajo. Ajá. Pero ya está muy padre, está muy bonito para que se vengan, se dejen venir. Las actividades están muy bonitas, lo que es el paseo, lo que es el tubing, y el parque, mira, está espectacular. Para que Sí, claro que sí, para que cualquier persona que quiera venir, cualquier turista, aquí los acompañamos. Aquí ahorita les vamos a dejar el número en la descripción del video. ¿Y cómo han dado de turistas por estos días? Nos visita mucha gente, más ahorita en los puentes o en las vacaciones que vienen de verano. Nos llega mucha gente a visitar, a pasársela bonito, porque es un lugar muy agradable. Es lo último de la Huasteca Potosina, pues ya aquí ya está tan ahorita, ¿verdad? Sí. Pero está muy bonito. ¿Y cuál es la mejor temporada así como para venir de viaje, venir así como turistas? Recomendándote no Semana Santa porque llega mucha gente y está saturado. Te vamos a quedar mal en alguna actividad o mucho tiempo. Pero unos puentecitos que hay está muy agradable y muy bonito. De hecho, estas fechas están bonitas hoy. Ok.
¿Como qué tanta profundidad tiene así como el río? Así lo más hondo que Lo más hondo está, es donde cae el agua, está como algunos 30-35 metros. 30-35 metros. Ya para acá está tranquilo, no está muy hondo, cuando mucho será unos 6 metros. Ah, ok, ok. De 6 va descendiendo a 2-3 metros hasta estar bajito. ¿Y cuáles son los precios y las actividades que usted nos ofrece? Mira, el precio de la lanchita es una actividad, viene siendo, son 100 pesos, más la entradita que son 70 pesos de entrada. Okay. El tubing, tenemos unas bonitas que son tubing 7 rápidos, 7 cascadas hacia abajo, está muy padre, muy bonito, también es familiar, pueden ir niños desde 4 años hasta señores grandes y están 200 pesos. En 200, 200 por persona, ¿verdad? Por persona. Okay. Sí. ¿Qué más actividades nos ofrece? Tenemos lo que vienen siendo saltos de cascada, pero ahorita como el nivel subió, eso los hacemos solo cuando el nivel está bajo. Ah, ok. Ahí son 5 cascadas, está muy padre, también muy bonito, y sales por la parte de arriba de la cascada a tomarte las fotos, que es lo que siempre quiero. Claro que sí. Bueno, muchas gracias, aquí luego nos vamos a encontrar, ahí nos deja su contacto, por favor. Sí, amigo, aquí estamos y ya sabe, a sus órdenes. Muchas gracias. Dreams that you dream of once in a lullaby. De columpio se grabaron unas comerciales, perdón, del aceite Nutrioli. De hecho, nuestro chaleco dice Nutrioli a un lado, ¿no se dieron cuenta? Nada, se crean, no. Bluebirds fly. Bueno, vamos llegando desde lo que es el maíz, tenemos rumbo a la cascada del Meco, por aquí saludos. Eso, traemos la familia que va dispuesta a nadar, ¿verdad? Eso, muy bien. You wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Be where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top, that's where. Bienvenidos a la Huasteca Secreta. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dream that you